Pini a-video abang ke lake push up challenge. 20 second an la bilo bo. Hello everyone and welcome back to the another video. So si pini a-video abang prek jagi lake nanglitum thumbnail lang pen cheta chinipon. Hala si pini a-video abang ke lake push up challenge. 20 second angbong pipo. Pen 20 second angbong pen ko-an time si push up un mate speed hedi, lasi challenge po de. Lasi nanglitum jongsi kelang pen si lang mesen mate share tha, like pitha pen comment pitha lapen pan sose nang support tha. Lapen isi choni di yang tu ke nanglitum jongsi laso video kelang pen jongsi nangtum challenge pote, amo comment along pino lapen a-video ne hanang na pino inbox along. Choni neli jangthu lapu along atum si langme langno seta bad comment abang piri. Chinghon seroi lonang lasi. Lapu abang timer lo de la 20 yo. 20 second an de la bilo bo. 20 pen nangkechokom chechet po zero an te stop bo de. Lasi angbong aso angbong pen ko-an si ne push up kebi un-e ma la ta full speed he. Lasi challenge po. Lapen nangtum jongsi challenge pote mo hedi la ne hana comment nangpino. Lapen nangtum a-video ta chobonai ra hedi 20 second angbong pen hedi. Ko-an si un ba he, mo nephan nang share ho. An chotlo de. Lapen non a-video le pangcheng bo thu nang de ante ho, push up klem le de ho. Ani start po de, lang no. So guys, neli bai un-e detlo, 20 second pen 37 an neli un push up. Lasi nanglitum si lapen bisi un pote comment nangpira nephan a-video nang seno de. Lapen panelo de ho.